Kotok. Ɛn kuäär kä Luŋ Cuk. Ɛn kuäär Bok kä Jɔŋji̱ Payam. Ɛn wi̱can Bor Kaŋ. Walɛ ca duɔl kɛ cäŋ 7 kä pay 5. Kä mɛn duɔl nɛ warɛgak ci ben ɔ ɛn ɣöö nɛnɛ gɛr kɛ commissioner a. Kä ram a gɛ̈ɛ̈r jɛ ciɛ raan lak kɛ ɣöö kɔn pa̱r ɣa̱c ɣöö. Ma kɔn dee nɛy gɛ̈ɛ̈r kɛ raanda mi tekä pa̱r ɣa̱c ɣöö. Mi ca ji̱ ɛn ɣöö gat cuut gɛ̈ɛ̈r jɛ dee gɛ̈ɛ̈r kɛ raanda kä ɣa̱c ɣöö. Kɔn ji̱ lɛm ni diaal kiɛ ji̱ Luŋ Cuk kɛɛliw cakɛ lo̱k ɛn ɣöö nɛnɛ ba gat cual tuut ɔ ba nööŋ yɛ kuäärä kä ciɛ raanda. Ci nɛy go̱r kɔn cakɛ diëël kä ɣöö nɛnɛ bakɛ te kɛɛl kɛ kuäärä. Mëë ca ka̱m nɛy ni kɛ 280. Mëë 2018. Mëë tha̱a̱ny kɛ mal kɛ jɛ. Ɛ jɛn bakɛ te thi̱n ɔ. Cäŋ in ca kuäärä lony kɛnɛ nɛɛkɛ tëë cakɛ yiɛn kɛ. Kɛ nɛɛkɛ Gat Macar cäŋ in ca lony. Nɛy ti gɛrɛ ba nɛy gɛr. Kɔn ci nɛy lo̱k ɛ ɣöö dee gɛr da̱k duɔ̱ɔ̱r lo̱k nɛy ni ɣöö dee gɛr kɛ pa̱a̱t mi dɔ̱diɛn. Ɣöö nɛy ni raanda kä ɣa̱c ɣöö. Kɔn ji̱n kumɛ. Wec ɛmɛ cä te ji̱ rik ni tɔ̱tɔ̱ ti la̱t kɛ tɔ̱. Kɔn kɛ kɔn ji̱ malkä. Kɛ da̱k tuut dee. Car ɛmɔ jälɛ kä mi jiääk mi te thi̱n kä nɛy kɛ ja̱a̱ŋ. Ca kɛ ka̱m gɔ̱a̱rdiɛn, ca nɛy ka̱m gɔ̱a̱rda. Ay wee ci nɛy bi päl. Gat mi ci rɔɔdɛ jiɛc kä nɛy mi cɔal i̱ Tuut Kɔŋ. Ala Tuuli kɛ ciöt mi pay cak ŋa̱a̱c ni thäc nyääl. Ɛ gat ɛmɔ wee dee ben wi̱c kɛ riɛm. Cä lo̱o̱ ɛn gua̱n. Kuäär kɛɛliw la la̱t kɛ ni jɛ, la cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ni jɛ. Wut mi cɔal i̱ Dak Tuut mi ca lo̱k ɛ nɛy dee lo̱k ɛ raan ɣa̱c ɣöö. Ca dee lo̱k kɛ pa̱a̱t mi dɔ̱ŋ. Mi ci kac kui̱c mi ci wä gɛm ɛmɛ. Lo̱ŋ ɛ cuk ci nɛy bi ba̱ny piny. Dak Tuut bɛ te wi̱i̱ kua̱a̱ŋ. Mi bia ben kɛ ko̱r, ba ko̱r jiök ɛ lo̱ŋ ɛ cuk. Mi bia ben kɛ ruac, kɛ bia nööŋ mal, ba mal jiök kä lo̱ŋ ɛ cuk. Ba Dak Tuut woc kɛ gat mi diɛn ɣöö lo̱ŋ ɛ cuk mi tekä ɣa̱c ɣöö. Ɛn ɛ jɛ ruac in dee cuɔ̱ŋ thi̱n.